Pamiarsa, nemonin rahina Tumpek Wariga sane lintang, umat Hindu sawewengkon DKI Jakarta ngaturang sembah pangubaktian sinarengin ring pamargi puja wali kaping 22 Pura Agung Wiradharma Samudra Cilandak, Jakarta Selatan. Malarapan pamargi puja wali inucap, kaaptiang umat Hindune setata guyub saha nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Panyatusan umat Hindu sawewengkon DKI Jakarta miwah para pinandita ngaturang sembah pangubaktian ring sajeroning pamargi puja wali kaping 22 ring Pura Agung Wiradharma Samudra Cilandak, Jakarta Selatan. Puja wali kadulurin daweg galah semeng kantos galah wengi. Ring galah inucap taler rauh sawatara pakuluh ring Ida Betara saking suang-suang pura wilayah Jakarta Selatan. Puja wali Pura Agung Wiradharma Samudra kapuput olih Ratu Pranda Panji Sogata saking Griya Lenteng Agung, Jakarta Selatan. Tumpek Wariga taler kasengguh Tumpek Pangarah, Tumpek Pangatag, Tumpek Uduh utawi Tumpek Bubuh. Pinaka cihna bakti majeng Sang Hyang Sangkara, mangda tetanduran sida nados anggen nyanggra pangrauh Galungan. Ring rahina puniki, taler kaanggen jalaran nelebang tetuek Tri Hita Karana. Malarapan puja wali sane mangkin ring Pura Agung Wiradharma Samudra Cilandak, kaaptiang umat setata guyub tur sida nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Puja wali ke-22 Pura Agung Wiradharma Samudra, harapan kita semua umat Hindu khususnya di wilayah Jakarta Selatan guyub, dan se-DKI juga guyub, se-Nusantara, se-Indonesia guyub. Taler juga kita melalui puja wali puniki, kita tingkatkan srada dan bakti kita ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumugi kita setata ngemolihang kerahajengan dan kerahayuan. Pinaka panguntat puja wali kamargiang upacara panyineban. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.